Ishera-inĩ rĩake kaunti-inĩ ya Kajiado akiumagario ni atongoria matiganĩte, uria wari munini wa President Rigathi Gachagua nĩonekete kumbũrania kĩrĩa augĩte ni njama ya thirikari ya kwendia nyumba ya mĩcemanio ya Bomas. Bomas of Kenya imeuziwa Mturuki. Ikiletwa pale cabinet nikapinga. Peke yangu. Watu wengine wote hapo ni waoga. Wakiona rais wanatetemeka namna hiyo. Mimi peke yake ndio nisimama cabinet nikasema Bomas of Kenya is a national heritage and we cannot sell it. Imeuziwa Mturuki ambaye ni business partner ya mtu mkubwa sana katika hii serikali. Mnamjua. Gachagua oho nĩonekete kumbũrania jamegi ya wendia wa mĩgũnda yothe ya njera, ũndũ ũrĩa augĩte gũkorwo igũtha inene kũrĩ bũrũri. Njera zote zinatakiwa zihamishwe, hiyo mashamba imeuzwa yote. Mpaka makanisa ya Catholic, SDA ile iko ndani ya njera yote itabomolewa. Mpaka atali they will be demolished. Yote imeuzwa. Sasa amemeza upinzani. Wabunge wetu wote wamepewa pesa, vitu vimeharibika, kuna mtu anaweza ongea. William Ruto will do whatever he wants for 2 years. Oho Gachagua augĩte kĩonia kĩa mathĩna marĩa mathiĩte na mbere kũgũmĩra bũrũri nĩ ũndũ wa ũtongoria mũru makaninwo nĩ andũ ethĩ tu, na nĩkĩo rĩu amorĩtie metĩkĩre kuoya ibandĩ o hamwe na kwĩyandĩkithia na namba nene ta ikia a kura. The Gen Zs and the millennials will sort out the problem of Kenya once and for all in the next election. So see, much as you are doing a good job with the smartphone, the real job is ahead. You must take IDs, you must register as voters, and turn out to vote. Gachagua no athiĩte na mbere kwĩrĩra mũingĩ atĩ akarugũria kĩama gĩake mweri wa gatano mwaka ũyũ, kũrĩa augĩte mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu agakorwo aumĩte kaunti-inĩ ya Kajiado. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.